Talofa lenei foi aoauli Samoa o le faaopoopoga o tala lauiloa Polenesia. Ua amata ona faasafua vaega o le miliona lona tolu a itumalo o Upolu ma Savaii, ma faafetaia ai le pulega o le miliona i lenei foi vaitaimi. Peitai, e manatu lava faipule o isi itumalo e tatau ona aumai atoa le miliona lona tolu. Ae ua faamamulu mai le 700,000 ma ua fesiligia ai le taimi e faamatuu ane ai le 300,000 mulimuli o le miliona lona tolu lea. E ui ina folafola ia oo atu i le aso 30 o Iuni ua faia i ai se faatatau. Saunoa le Susuga Mulipola Anarosa, e i ai mafuaaga na taofi ai nei i faaaoga e faipule e fai ai kemipeini e pei ona agia ane mai Alii Patia. Peitai ua matauina foi, ua faatolu ai lea ona fai fesuiaiga. Ae o le sili ona taua ua faamatuu le $3 miliona ae i ai isi itumalo e le o mafai ona faamatuu uma ane a latou tai $3 miliona. O le malaga a le vaa laupasese i le ta o le 2 i le aoauli o le Aso Faraile talu ai, agai i Savaii lea na molimauina ai le ola pea o le afi o le taavale sa i le pito i luma o le vaa i le taimi atoa silia i le itula o malaga le vaa mo Savaii. Molimauina ai le aafia o pasese a isi taavale na i tua ane o le van sa ola pea lona afi o le latou taavale i le manogi o le kasa oona mai le afi o le taavale lea na ola. O le faigata o le tulaga lea mo se fesoasoani, ona sa le mafai ona toe maua se fesootaiga o taavale i totonu o le ana ma se tagata o le auvaa e ta'u i ai le faaletonu o lo o tupu. O le isi taavale na i tua ane o le van sa ola le afi, sa i ai le pepe, sa tagi lava. O le isi taavale sa i ai le tinā matua 80 tausaga tuatonu lava o le van. O le isi taavale, o le tamā matua foi sa i le itu agavale o le taavale na i tua o le van. Ae faapena foi ma fanau i isi taavale. Peitai, e oo lava i Savaii i le vaa, e leai lava se fesoasoani na maua ane mai seila o le auvaa talu e leai ma se tasi na fealuai ifo i lea taimi atoa e logo i ai le faaletonu sa tupu. Ma oo ai lava le malaga i Salafai, o Manava e pasese i tua ane o le van le kasa oona i le itula atoa. Peitai na tatou valaau ma fesiligia le pulega o le Ofisa Vaa i Apia i lea tulaga, o le ola o afi o taavale i luga o le vaa i totonu o le ana i le taimi o le malaga. Peitai na saunoa le alii Ofisa Pule Lagolago le Susuga Tuilaepa Poe Nansen, na o le pau se taavale e ola le afi o se taavale a le falemai. Vagana ai ua talosaga i le kapeteni se isi taavale pe afai o i ai se gasegase, peitai, e tatau lava ona paka i le pito i tua o le vaa. Ae o le a tana'i, ae o le a taga'i i ai i lea lipoti na tuuina mai i Savaii i le faaiuga o le vaiaso. Tala lata mai toe tuliloa o le Faalapotopotoga o le Faliu le la lea o lo o taulamua ai le ASA Foundation. O le tasi lea o lu'i mo matua po o tuaa matua mai Samoa. O le fiu lea i le nofo toatasi i Niu Sila. I nisi o aiga o le leai lea o se isi e talanoa i ai pe a oo ina o le fanau e faigaluega ma aoga. O le autu o le polokalame o le faliu le la mo tagata matutua o lo o alaala papaaao i Manurewa, aemaise ai o tatou matua Samoa. O le Aso Gafua muamua o le masina taitasi e fai ai lea faatasiga i Manurewa Sports Centre, Mount Ford, 180 Weymouth Road i Manurewa i le 10 i le taeao i le 1 i le aoauli. Ma tatala ai le avanoa mo so o se tagata matua e fia auai i le faatasiga. Ae o aiga e i ai tuaa ia fesootai le ASA Foundation i le imeli edwin@puni.co.new zealand. O le faatasiga o le masina lenei, o le aso 7 Iulai, o lo o valaaulia ai tuaa Samoa ua faamanuiaina i sitiseni Niu Sila ma ua alaala nei i Aukilani. O lo o valaaulia aloaia ai foi ma le faipule ia MP Teanau Tuiono e auai, o ia lea sa toe lagaina le toe faafoiina mai o le sitiseni Niu Sila o tagata Samoa lea sa puleesea i Niu Sila i le 1982. O le vaiaso muamua lenei o le vasega faauu fou o leoleo e toa-95. O le Aso Faraile talu ai lea na faauu faapitoa ai leoleo e 67 mo le Ofisa o Leoleo ma le toa-28 leoleo e galulue i le falepuipui. I le faamatalaga faalauaitele a le itulau o le Matagaluega, o le faaauuga o le taunuuga o toleniga ma aoaoga ae o le galuega faatino mo le puipuia o Samoa. Saunoa ai le Minisita o Leoleo le Malo Tausi le Afioga Faualo Harry Schuster ina ia faamanatu le taua o lo latou galuega mo le saogalemu o le atunuu. O tiute faatino o le matafaioi a leoleo mo tagata o lo o auauna i ai. I nisi o tala e tusa o le 40 le aumalaga mai Niu Sila fanau talavou, lea o lo o aooga i le Kolisi o Malisi ma isi aoga o. o lo o latou faapaaga i Niu Sila i le faataunuu ai lea o galuega fesoasoani mai i Samoa. O le aumalaga a le Kolisi o Malisi lea e toatele i tamaitai ua silia i le vaiaso talu ona i inei. Na malaga faapitoa mai lava o le latou galuega faaletausaga. Taitaia le Afioga a Margarita e aumai taumafa e faalavalava. Na malaga faapitoa mai lava o le latou galuega faaletausaga. Faapea ona taitaia le Afioga a Margarita, aumai taumafa o faalavalava, o seleni, ma le agaga o le fia mafuta, ma avatu faamanuiaga i fanau a Samoa ua faasaoina mai sauaga a o latou lava au aiga. E silia le 70 fanau talavou o i le lotao o le Campus of Hope i Tuanaimato ua manuia ai i le malaga mai o le Kolisi o Malisi i lenei tausaga e aumai meaalofa eseese a oo fua i tupe e aofia ai le 5000 tālā Niu Sila. Ma faafetai ai foi e le Pulega ae o le Afioga i le Peresetene o le SVSG Siliniulina Chang le aumalaga i le sootaga faapea ona faaauau pea. O le lona 10 lenei o tausaga ua alolofa mai lava mo le tausiga faaauau o fanau o nonofo ai i le Campus of Hope i Tuanaimato. Ua toe faalauiloa mai nei le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui le ola toe fuataina i le toe maua ai i le Aso Sa lona 6 o Iulai le tamaitai loa ia Merry Christmas Ami Tuanai o le afioaga o Satapuala lea ua toe faatasia ai nei ma lona aiga. Faafetai ai e le Matagaluega le atunuu i la outou lagolagosua ua mafai ai ona toe faafoisia atu Merry Christmas i lona aiga i se auala saogalemu ma le manuia. Ae faaauau pea ona galulue faatasi mo se Samoa saogalemu. Tala mai taaloga laiti i Palau a le Pasefika i le au taaalo a Samoa mai le 59 o ana pine ua maua 28 na maua e le au sii mamafa ma faamauina ai pine maoae o se au taaalo a Samoa i lea foi tauvaga. 15 pine auro, 10 siliva ma le 3 apa memea o pine auro na maua e le au sii a teine Seine Staua se 3, Emmanuel Palota Ulimasau e 3, Iuniara Sipaia e 3, Malo Emmanuel e 3, Jack Opeloge e 2, ma Sanele Mao e 1. Faamauina foi le isi lekoki a Samoa, o le 12 Oceania ma le 13 Pacific Game Records. Taua e le Taitai Ausii, ae o le Peresetene foi o le SASNOC i le Samoa Global, Tuaupepe Asiata Jerry Wallwork, e faafoi lava le viiga i le Atua o Samoa, ae o le faafetai i le tapuaiga ma sponsors sa fesoasoani e faataunuu le malaga a le au taaalo i Palau. O faiva e tapuaia e ae ma le manuia e pei ona saunoa le Peresetene. Ia faafetaia foi le National Bank of Samoa i le lagolagoina o le au sii mamafa. Faafetaia foi le au taaalo atoa mo pine e 59 ua maua. Tala na o lenei itulā mai lau leitio Polenisia. Tala na o lenei itulā mai lau leitio Polenisia.